Ope denga sidengkehken Kata Dibata, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Kami ngataken bujur man baNdu, o Bapa si ni Surga. Seh ka pe ku bas wari enda, kami banci ngaloken sada kesempaten guna ndengkehken sada bagin i bas KataNdu nari. Ngerana Kam, o Bapa si ni Surga. Berekenlah man kami pengertin si payo kerna KataNdu, gelah KataNdu e ipakeken kami bas geluh kami, ndalanken bagi si ngena ateNdu saja. Reh kami ku Kam, i bas gelar Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan Yesus Kristus, Kata Dibata si seh man banta i bas minggu enda ibuat i bas kitab Matius 27 ayat 45 seh kari ku bas ayat 56, padan si mbaru i bas pustaka kami halaman 56. Mari sidengkehken Kata Dibata, kami ngogesa man banta kerinana, bagenda nina Kata Dibata. Mulai ciger gelap kerina negeri e 3 jam dekahna. Kira-kira jam 3 karaben, serko Jesus alu sora si megang nina, "Eli, Eli, lama sabakhtani?" Si ertina, "O Dibatangku, o Dibatangku, engkai maka itadingkenNdu Aku?" Piga-piga kalak si tedis i je megi sora Jesus, e maka nina, "Ilebuhna Elia." Minter kiam sekalak muat bunga karang. Icelupkenna bunga karang e ku bas anggur si macem, jenari idudurkenna ku babah Jesus alu galah. Tapi nina kalak si deban, "Timai lebe, sinehen ntah reh kin Elia e mulahi ia." Sekali nari serko Jesus jenari keri kesahna. Paksa si e merigat kire-kire Rumah Pertoton i das nari seh ku teruh, taneh linuren, uruk-uruk batu pecah, kuburen-kuburen talang, janah nterem kalak si badia si enggo mate ipekeke Dibata i bas si mate nari. ItadingkenNa kuburen e, janah kenca keke Jesus i bas si mate nari, bengket Ia ku Jerusalem. I je nterem kalak ngidah Ia kerina. Asum perwira ras perajurit-perajurit si erjaga ngidah kejadin e kerina, mbiar kal ia, janah nina, "Tuhu-tuhu me Ia Anak Dibata." I dauh-dauh nari nterem diberu ngenehenca. Diberu e, e me si ngikutken Jesus i Galilea nari, dingen si enggo nampati Jesus. Piga-piga i bas si e, e me Maria Magdalena, Maria nande Jakup ras Jusup, bage pe ndehara Sebedeus. Terjeng jenda pengogenta. Mejuah-juah man banta kerinana, Salom perpulungen ni Tuhan Yesus Kristus. Kekelengen Tuhan, meriah ukur kami jumpa ras kam i bas wari enda, kita mperingeti wari Jumat si Mbelin. Pertoton kami, maka kerina kam lit i bas kejuah-juahen ras kesangapen si rehna i bas Tuhan Dibata nari. Kekelengen Tuhan, pernah nge kita mengalami itadingken kalak si ikelengi kita? Tentu seri penggejapenta dikunekenca pernah si ialami itadingken kalak si ndeher ras kita. Kita pasti mengalami perasaan sedih, kecewa, bahkan mungkin sakit hati, apai ka itadingken kita i bas paksa kita membutuhken teman. Perpulungen si kelengi Tuhan Yesus Kristus, i bas Jesus gejapken uga suina maba perbeben, mersan kayu persilang, Igejapkenna uga suina itadingken. Gambaren kekompaken, gambaren keakraben ras ajar-ajar. Paksa si e lanai teridah, lanai igejapken Tuhan Yesus. Lanai teridah gambaren keakraben ras kalak si pernah isampatina. Bahkan kerina kalak si ngaloken penampat i bas Tuhan nari nadingken Ia, ngenen Ia i bas dauh-dauh nari. Payo, kuan-kuan kalak Karo si ngatakenca, "Teman tawa ngenca melala, tapi teman tangis mesera ndaramisa." Dalam keadaan sakit, erbebe i bas pergumulen, i je me Yesus itadingken. Labo kata pergegeh si ialokenna. Bahkan la lit si mperdiatekenca. Sebalikna, cacian, hinaan, bahkan makian, em si reh man bana. Bahkan kerina si pernah ndeher ras Yesus hanya menonton i bas dauh-dauh nari. Ngenen-ngenen. Sangat menyakitkan situasi si ialami, igejapken Tuhan Yesus. Kekelengen Tuhan, ate kami ngatakenca man banta kerinana. Tera kap kal nanamna adi i bas kiniseranta lit si nemani kita. Tapi mesui kal siakap dikunekenca i bas kiniseranta, i je kita itadingken temanta. Sekali nari, tera kap kal siakap dikunekenca i bas kiniseranta lit si nemani kita. Tapi seh kal suina dikunekenca i bas kita ngejapken perbeben, i je teman-temanta nadingken kita. Aminna pe gia kam tading i rumah, kataken man teman geluhndu, man anak-anakndu, ula tadingken teman si i bas kiniseran. Sekali nari, jangan pernah meninggalkan sahabat yang mengalami kesusahan. Kekelengen Tuhan, hukumen si ialoken Yesus labo hanya terjeng isalibken, tapi situhuna lebih asangken si e. Ope denga Ia isalibken, 39 kali Ia ngaloken cambuken i bas tentara Roma nari. Banci sibayangken, adi isalibken saja pe bage kal suina. Tapi engkai maka harus ka Ia icambuk 39 kali? Adi isalibken saja pe bage suina, engkai maka harus ka Ia icambuk 39 kali? Erkiteken Tuhan si sembah kita e mereken diriNa guna nggenepi nubuat nabi-nabi si enggo isuratken. Erkiteken Yesus e patuh nandangi peraten Dibata. Kekelengen Tuhan, cambuk kalak Roma si ipake guna mencambuk Yesus. E me kap cambuk si bagin ujungna lit i je duri-duri si kitik. Si adi iawinken, iayunken ku kula Yesus, labo saja duri-duri besi e bengket ku bas kulana, tapi rikut pe dareh mambur i bas kulana nari. Lanai bo terbayangken uga Yesus nahanken seh 39 kali icambuk. Tapi semua selesai. sampai akhir. Sentabi adi kami ngatakenca. Alangkah naifnya kita jika karena pergumulan hidup kita begitu gampang menyerah dalam hidup ini. Sekali nari, nterem kalak, kalak Kristen, bage mesudahna menyerah i bas pergumulen geluhna. Tapi Yesus bahkan sampai selesai Ia icambuk, sampai akhir, Ia la menyerah. Kekelengen Tuhan. Yesus la pernah ngadi ndalani proses hukumen, aminna pe megati Dia terjatuh. Tempa-tempa la lit kalak si mediate man baNa. Idungi Yesus proses hukumen seh ngasa Ia ipakuken ku kayu persilang. La Ia perduli uga suina penggejapen si gejapkenNa. Kerina e Dia selesaikan. Sampai akhirnya Dia berkata, "Sudah selesai." Adi bas paksa genduari, kekelengen Tuhan. Adi tempa-tempa lanai iakapndu lit kalak si mediate man bandu. Adi mungkin igejapkenndu i bas paksa genduari, kerina teman-teman, kerina kalak si selama enda ndeher ras kam, nadingken kam i bas situasi kiniseranndu. Kami ngatakenca, ingetlah Tuhan Yesus si enggo leben ngenanami, bahkan lebih asa si enggo igejapkenndu. Tapi kai si ilakuken Yesus? Satu hal, i bas ngenanami kiniseran, perbeben, bahkan i bas Ia ipakuken ku kayu persilang, yang Dia lakukan hanya memanggil nama Allahnya, "Eloi, Eloi, o Dibatangku, o Dibatangku." Si menjadi perbeben ras penungkunen man banta. Dalam kesendirianmu, ketika kamu ditinggalkan orang-orang yang engkau kasihi, apakah kamu juga memanggil nama Allahmu yang setia hingga hari ini untuk menolongmu? Adi Tuhan Yesus pe ilebuhna Dibatana, i bas Ia ngalaken perbebenna seh maka ngasup Ia ndungisa sampai selesai. Tuhan juga mau bahwa kita juga dalam pergumulan kita, dalam kesendirian kita, bahkan ketika orang tak peduli pada kita, yang Tuhan mau adalah kita memanggil nama-Nya, dan Tuhan akan menemani kita, menolong kita sampai semua pergumulan, kerina perbeben selesai. Ras kai pe perbebenndu hanya boleh selesai dan kita kuat menghadapi ketika kita memanggil nama Tuhan, ketika kita berserah pada Tuhan, ketika kita menghadapinya, menjalaninya bersama-sama dengan Tuhan. Kami ngatakenca bahkan ketika menghadapi pergumulan i bas paksa genduari enda, melala kalak mulai bosan, mulai jenuh i bas aktivitas tiap wari hanya tading i rumah. Tapi apakah kita sudah memanggil nama Tuhan Allah? Enggo nge kita ngelebuh gelar Dibatanta? Lebuhlah. gelar Tuhan. Tuhan ngenca si setia nemani kita ras nampati kita. Ia ngenca si ngasup nemani kita sampai semuanya selesai dan sudah selesai. Kekelengen Tuhan, mungkin i bas kiniseranta pe, i bas perbebenta pe, yang bisa kita lakukan hanya memanggil nama Allah. Tapi satu hal, tupung si lebuh gelar Dibatanta dan Tuhan mendengar seruan kita. Dia tidak sama dengan orang-orang yang meninggalkan kita. Ketika kita memanggil nama Tuhan, yang terjadi, kekelengen Tuhan, ietehna, ieteh Tuhan, berat kal perbebenndu. Dan pastinya, Allah kita, Dibatanta, si ngangkai uga beratna perbebenta, Dibatanta e la pernah nadingken kita. Orang lain boleh meninggalkan kita ketika kita punya pergumulan, ketika kita punya masalah, ketika susah, ketika miskin, orang tinggalkan kita, tapi Dibatanta ketika ietehna kita i bas perbeben, Tuhan memahami itu. Dan Tuhan tidak pernah meninggalkan saudara. Ate kami ngatakenca, Dibatanta e me kap Dibata si labo saja nemani kam tupung paksa senang. Tapi Dibatanta pe nemani kam i bas paksa kiniseranndu pe. Engkai maka bage? Sebab Yesus keleng kal atena kam. Hanya Tuhan Yesus sahabat yang setia. Tuhan Yesus ngenca si keleng atena man banta, ras keleng atena e la pernah erleka seh asa Ia ngkorbanken diriNa, mersan kayu persilang, ipakuken. Hanya erkiteken keleng atena kita, aminna pe kita manusia perdosa. Manusia hanya menemani kita di saat kita senang. Kita lebih saat dia bisa mengambil keuntungan dari kita. Tapi Tuhan, Ia nemani kita bukan karena keuntungan, tapi sebaliknya, Ia malah berkorban guna kita, nelamatken kita i bas dosanta, i bas kekurangenta. Kekelengen Tuhan, alu bage, mari sirespon keleng ate Tuhan Yesus. Ula pernah sitadingken Yesus erkiteken Yesus pe ersura-sura raduken kita i bas kerina hal dampar kegeluhenta. E maka i bas wari enda, adi Yesus pe i bas perbebenna, Dia hanya memanggil nama Allah. Ise kin kita enda? Kita hanya manusia biasa si la ergegeh. E maka marilah, i bas kurang gegehta, i bas la kita ngasup maba beratna baban geluh enda. Si i ja kita perlu teman, i je kita kebenen teman. Tapi sada hal, lebuhlah gelar Tuhan, gelah kita megegeh, gelah Ia si nampati kita, gelah Ia si nemani kita, seh maka kerina perbeben si bentasi, dan kita akan mengatakan juga, "Sudah selesai erkiteken Tuhan si nampati aku." Ras kita ertoto. Kami ngataken bujur man baNdu, o Bapa si ni Surga, kataNdu enggo seh man kami. Erlajar kami, Tuhan, i bas kiniseran si bas paksa enda igejapken kami. i bas kami menghadapi peredaran virus COVID-19. Labo kai pe gegeh si banci iandalken kami. E maka Bapa si ni Surga, i bas paksa enda erlebuh kami man baNdu. O Tuhan Dibatangku, Kam ngenca penampat si tuhu-tuhu. Kam ngenca teman si tuhu-tuhu, si iarapken kami, nemani kami, nampati kami, seh maka kerina perbeben enda banci ibentasi kami. I bas paksana kami ngatakenca, "Sudah selesai." Erkiteken Tuhan Dibata jadi teman kami ras penampat kami. Sampati kami, Tuhan, tetap megegeh dingen ngasup i bas mentasi wari-wari kami. Reh kami ku Kam, i bas gelar Yesus Kristus Tuhan kami, kami ertoto man baNdu. Amin.